tead olla. Huvitav, kes? Siin saab peetud olla. Siin on varustust. Mul on muidugi varustus kõik täis. Ma lihtsalt imestan, kus koha pealt see... Siin üks tuli ennem ja tuli mul selja tagant. Ma arvan. Tuli selja tagant. Aga tähelepanu... Tuli. See pilt siin, siin... Thanks, baby. Ja need on siin mitu. Need on siin miljon. Seekord tuli kõrvalt ja seekord oli minu süü. Ma vist pean siin seda tegema, et ma... Tõstad kahelt poolt. Ma olen keeruline kahelt poolt korraga tulistada. Tõstad seda. Mind ei lasta välja siit või? Põrgu. Kaitse kilbid. Neil on kilbid, jah. Põrgu. Meil pean vist granaati siin hakkama loopima või midagi. Granaati? Granaati, jah. Sellest, et need on siin mingisugune miljon matsi. Granaat? Lõgu granaat. Mida see granaat on plahvata? Ma ei tea. See vist plahvata... Okei. Plahvata sinu juures. Granaat. Võite, kui ma tulistan ja tagasi välja lähen. Või siis on see, et nad... Põrgu jääma. Aga on püskad granaadi ka. Kõik reelud tühjad. Ei ole. Midugi nüüd oli see, et ühe või kahe kuuliga minu terve see kõrdi armor ma jäeti maha. Ta kõik ise. Seljadamad tuli. Keemaltavad sind. Ei, need lihtsalt on... Ära! Peas on juurel... Jos granaat plahvatad. Mul ei ole granaate või? Mõni imed seda on nad plahvatanud. Ja ta on plusi paal. Muidugi laadisin täpselt püssi samal ajal. Nagu... Nööd. Oh, jumal tõnatud. Kranaplafad on väga olnud. Ta on loodan, et nad ei ole kranaateid ka. Et kiuskab nüüd. Kus teiselt siis kranaate on? Nad on paremini siis varustatud. Huvita, kas nüüd sai otsa? Sai otsa. Selle pärast, et... Tää, sai otsa. Pekkis, kui palju neid siin oli. Raudselt on siin lõpus üks vend kusagil nurga taga peidus ja siis lasem maha mind viimasel hetkel. Oh, elud täis. Super. Tuleb raudselt järgmine samasugune tuba, kus koha peal on 3 miljonit. Video hoopis. Näed, siin ongi, nad muutuvad kollideks, mingisugusteks mutantideks ja see on see põhiline paha vist. Ma arvan, et tema on nüüd viimane boss. Teid põhti jah. Ma sussand, see siis oli. Granaat. Ai, see siis see oli? Granaat. Ei siin päris kõik asjad granaadid ka ei ole. Okei. Ja tõeline tõustas. Tõeline granaat. See ei lähe üldse hästi siin. Appi. See ei lähe seda üldse hästi, jah. Ma ei teagi, mis ma siin nüüd alguses tegema. Oota, ma teeksin selle boss ära ja siis äkki.
Põrgu. Sa tuli veel. Mul oleks praegast nii hea oleks, kui mul oleks granaat ja mida neile sinna võrid ja raibetele visata. Aga kus sul pole granaat? Mul ei ole granaati, aga tundub, et neil vist on. Ah, mine kassi kohtadesse. Keegi uskas granaati? Ma ei tea, mis asi see oli, aga haigete raisk tegi. See suur poiss võibolla hüppas ka sinine. Au, jah. Palun laske mind sinna sisse, ei lasta jah, siis minge karu essu. Tuda! Ma oleks tahtnud tulistada jah, aga... ta ei võtnud sihikut lahti. See läks pekki ka nüüd. See läks pekki. Ma pean siin parempoolselt vist kohe alguses maha saama ja siis on vähekene suurem lootus, et... Aga tõepult seal oli mingisugune granaat, mille ta pani kogemalt oma vennale. Põrgu. See granaat lendab. Ma ei tea, mis asi see oli. See pidi granaat. Kas ma saan siia peitu minna või? Läki. See pärast, et ta ei saa siia sisse hüpata, ma arvan. Keegi ei tea, kus sa oled. Keegi ei tea, kus ma olen. See vend, kus on. Ma ei tea, aga seal kusagil. Ah, ta võib nähtamatu ka olla. Ta on nähtamatu vist. Sellepärast, et... Ah, see! Kuidas! No näevad. Oligi kõik või? See on nüüd üldse boss. Ta hakkavad väga elud otsa saama. Nüüd see naisele süstiti ka seda asja sisse. Ja siis nüüd me lähme vist seda päästma kusagilt. Ma loodan, et see ei olnud viimane boss. Sellepärast, et see oli väga... Minu, mitte liiga kerge, aga ta ei tahtnud üldse palju haiget saada. Kuidas? See naine oli samasusti. No ta tehakse kolliks. Tale süstiti ühte seerumit sisse ja nüüd ta muutub kolliks. Kus see süstel pandi? Ma ei tea. Seda süstet siin ei olegi veel. See on kusagil kolmanda koha peal. Ma arvan, et see must poiss on nüüd see, kes järgmisena surma saab. Või ma ei teagi. Ma panime siia ühe tuumapommi, panime ka plahvatama. Aga siis pandi meid kusagile... Okei, nüüd me läheme siis oma selle kunagise sõbra juurde. Kunagise sõbra? Jah, no see, kes mind on siin algusest peale juhendanud, et mine sinna, mine tänne, mine tee seda, mine too toda. Ja siis nüüd on see, et ta millegi pärast ei anna mulle seda... Granaati ta ka mulle ei anna, jah, aga ta ei anna mulle seda seda vastumürki. Miks? See mõtled, et on tross. Siin kus juures on kõige parem seletus, siin ei ole nagu mitte mingisugust teist head põhjust, nagu miks. Aga see mäng on üleüldse seda siin imelikult kirjutatud, et siin see dialoog ja stoori on sõikene kaheldava väärtusega. Võtlikus ma pean nüüd tagasi minema või siia minema. Kuuled seda? Jah, muusik on see. Lähme siis tagasi. Kuulostaks. Ei va. Nagu selline kaklus muusika ka veel, et... Aa! Ma tulin siit ju...
Mis ameti tagasi siin üles minna? Või saab, jah? Kiitos, sõna sõnet. Nii, ma saan siit. Oh, ma sain granaadid lõpuks. Võiteks, ma pidingi siia tulema. Ma muidugi tarkpeam oleks võinud võtta ju neid. Sellel püssil on granaadiheitja küljes. Granaadiheitja? Jah, ma saan selle püssiga granaate lasta. Kus see granaadiheitja on? Siin all. Teeme proovi. Olles lopatus. Jah. Aga nendega peab veits ettevaatlik olema, sellepärast, et nad lendavad imelikult. Lendavad väga lähedale. Ma pidingi siia tulema, sellepärast, et salvestas. See on tore, et mind tulistatakse. Ma ei näe, kes mind tulistab ja ma sain surma. Kes on mind ettegi tulistab? Ma ei tea. Äkki ta on nähtamatu. Annet seal taga on mingisugune tegelinski, seal on mingisugune tegelinski. Seal! Need on need samad. Need on need rakettidega poisid, jah. Saame siis siin surm ära. Ja nüüd... Õnneks on siin lähedal, jah. Me saame minna, ma ei teagi, ootame nüüd, kuni see mul jooksmine täis läheb ja siis me saame paremale poole kusagile silgata ja siis hakkate neid otsast tulistama. Sealt on. Sealt on. Ma ei kujuta ette, meil on siin mingisugust varjulist kohta vaja. Huvita, kas ma saan tagasi siia sisse tulla ka vaja? Granaat. Sa saad granaati tulistada. Seda ma saan ka. Selle ei lasuta lõhku või? Ma proovin, jah. Seal on üks. Ta on siin lähedal, jah. Ma ei tea, kuidu moodi te siia seda ennast teleportusega. Selge. Aga vähemalt on nii palju lootust, et ma saan siin selle ukse taga seda siia vähekene peidus olla. Mida sa pali? Tema oli alla. Surnud. See on hästi tugev püssi. See on snaiper, jah. See laseb hästi kaugele ja hästi tugevasti. Nüüd see... Ta võiks ära minna. Kes see tuli? Ta oli jõuluvana. Nüüd räägib samamoodi nagu jõuluvana. See on valetis. See on ta snaiper. Snaipriga ma ei saa, ma pean tal hästi palju kuule. Sellel on 50 kuuli, jah. Mida? Keegi suutis mind ikka tulistada sealt kusagilt vahelt. Nii, aga see on selle koha pealt nüüd head uudised, et me saame siit... Granaat ja temaga ei ole järgmine väe. Mul on kutsekelas. Kuidas tärkus ellu? Ei, siin järgmine. Näed, selle eelmise püssi on siin maas. Ja nüüd on järgmine siin, kellele siis peab... Terve pideme näkku laskma ja ta jääb ellu väe. Ja siin tuleb kolmas, tuleb veel. Kuulete vahet või?
Ma kuulsin tema häält, jah. Ja ta nagu kõnnib siis... Ma ei julge siit välja minna selle pärast. See oli... No, ta tuleb. On tal pideme... Seal on need... Ta tuleb nagu... Ta tuleks nagu... No, see, neid suuri kolle ma üldse ei karda. Neil on see, et pide näkku tühjaks ja siis on kõik hästi. Ma kardan neid tagumisi afikesi, kes seal ringi hüppavad. Pekki, see läks mööda. Seal on veel üks. No, me nüüd veidikane aega siin ootame, kuni see batteri läheb tagasi täis. Joo, see on juba. See on nagu päikese batteri või midagi siukest. Ja siis ma selle ühe raketipoisi laseme veel maha. Need raketipoisid on üllatavalt lihtsad, sellepärast, et need raketid lendavad nii aeglaselt, et sa põhimõtteliselt lihtsalt astud kõrvale ja sa saad nagu eest ära. Jah. Need raketipoisid mulle meeldivad. Need, kes siin maas on. Jah. Miks nad sulle meeldivad? Need elus meeldivad. Ei näe. Mulle meeldivad. Too! Näe, tootas seal. Veel üks! Ei, see on see sama. Sorry. Okei, aga keegi rääkis veel. Nüüd on siin olla palju. Nii, tema sai ka surma. Ta kukub laas. Võitaks ta põles ära nüüd. Siin on selle koha pealt hästi tore nüüd, et mul ei ole nagu mitte ühtegi seda asja, mis ütleks, et kus kohta ma minema pean. Ma arvan, et ma pean sinna selle, ma ei tea... Tonni tippu. See näeb välja nagu mingisugune antenn, hästi suur. Ah jah, seal on meie suurused asjad. No see plahvatus käib. No siin on mingi vulkaan. Või noh, see on selle koha pealt nagu veidikine, ma ei tea... halb James Bondilik 70. Asja, et kui sul on mingisugune pahalane, siis ta peab olema mingisuguses imelises kohas, kus kõik teavad, et pahalane elab seal. Mis mõttes kaart on vaja? Mitte kaart ei ole vaja, aga siin nüüd oleks eeldanud, et ma saan liftiga üles sinna sõita. Palun nüüd võiks ta ära salvestada sellepärast, et ma ei viitsi neid uuesti tappa siin. See ei ole üldse hea. Palju tõe. Pärit saab nüüd. Koo! Kuidas nad elu on? Ei, nemad peavad kõlema elus. Eks? Tõsta! Kuulde! Ja nii aeguselt. Ah, Pekki, mul on otsas. Ei, ei! Palun ära sa surma, jah. No, see läks napilt. Ta oli esimest kakust. Oli. Pigem oli see, et ma ei saanud nagu kusagile varjuda või eest ära minna. Oh, elud täis. Super. Nii, kas me saame nüüd siit edasi minna? Tere. Mida tõstukes on olnud? Sellega me tassisime nende ühte tuumapommi, aga ma ei ole kindel, et see on see sama tõstuk. Siin peaks lift olema nüüd, aga ma ei mõista, miks ta ei tee liftiga midagi. Äkki on midagi lõidavata. No ennem oli see, et see... Pruunpois, et tema nagu ei anna mulle neid asju ja siis me läheme rääkima, aga nüüd on konkreetselt mulle öeldud, et ma pean ta ära tapma lihtsalt, et see pruunpois on see põhibus. On rohelised kõik asjandused, palun laske mind siia sellest lifti sisse, kuigi ta näeb välja nagu see ei oleks üldse lift. Kõik ei ole, jah.
ma mingisuguse lõljaka asja ära tegema veel va? Tunnid õhku või? Ma ei tea. No lähme vaatame, mis seal on. Muidugi on kõik on surnud igal pool, nii et mul ei ole siin suurt midagi teha. Aga... Vaata, et selle purgu laavamise pihta ei saa. Sellega ma ei taha väga pihta teha, aga ma ei saa siia üldse ülessegi. Mis sa siis jääb või? Äkki nüüd oli see, et ma seal aktiveerisin selle kõrdi rohelise lüliti. Nüüd ma saan selle liftiga üles sõita enne, mis seal punane oli. Nüüd või? No, ta nagu tegi roheliseks selle, et äkki ma saan siin üles minna. See pärast, et see oleks jälle sellise koht, kus koha peal bossi battle peaks olema või lahing tähendab. Näed! Mis see on? Lift tuli. Lift tuligi, jah. Nüüd me lähme siis tapame ära maa selle sõbra. See rakid seda oli. Ei, siin lihtsalt asjad plahvatavad. Lähme siis siia ülesse. Kus see pruun poiss on siin? Me lähme, leiame ta kohe ülesse. Ma arvan. Pruun poissuke. Mis selle puu? Siit ei saa kusagile. Okei, sinna peab minema. Sinna osakule poole peab minema. Et sinna poole? Siin on palju plahvatavaid asju. Võite, kas ma... Loodan, et see silt ei plahvata. Mis silt? See on, mille peal tunnid. Kuulad seda? Kuulen küll, siin on meil sõbrad ootamas. Peaks huvitav need tünnid õhku laskma. Ma ei mõista, mis pärast need tünnid õhku ei lenda. Jah, granaadine on otsas. Mis tema nüüd teeb? Kas on see pruun poiss? Ei, need on tavalised poisid. Miks selle lainult kuuli mul ka otsa raavad? See mõist, et ma tulistan neid kuule kogu aeg. Aga need suured tünnid ei lenda õhku millegi pärast. Seal. Ja siin on veel üks. Sain. Katarik praegu sklaed. Oota, siin on veel sõpris juba. Ma juba lootsin, et mul on tehtud kõik asjad. Seal. Aapapapapipapupapa. See oli... See oli granaat, mis mulle kingiti. Ta kriim. Mine kassi kohtadesse! Kus maad ma nüüd uuesti pean hakkama tegema? Okei. Teil on tantsepraad. Ole koht oli siia pidi minema. Ei, see tegelikult ei olnud midagi rasket. Siin nad ilusesti ootavad oma järjekorras surma saamist. Ja siis me saame sinna sisse minna ja... Kus sa panud poist on? Tema on kõige lõpus, tema on kõige viimane jubu, kelle ma ära tapan. Nimelt on räägi okei. See viimane poiss vist teha kõige meile granaadi. Võrgu? Kõige mõngi. Ta ei osanud seda kasutada väga hästi. Siin taga on üks jubu peidus. Võtame selle püssi. The fuck? Kes? See on nagu mingisugused täiesti... Jobu Peetrid! Õige, Jobu Peetrid. Palvor. Aga nad tekivad nagu lihtsalt suvalistesse kohtadesse. Või siis on see, et nad on selle kahe sulle suure tünni taga ja siis ma pean... Ma ei teagi, mida tegema. Midagi viskama sinna.
Aga sul on granaatid otsas ju. Mul on üks granaat on alles seal. Aga kus sa või seal granaat? Kuidas? The fuck? Juba. Üks granaat ikka veel. Ei, seal oli... Selle raketiga lasti mind. Ikka veel üks granaat. Jah, no ta nagu siis laeb sellest kohast, kus koha peal viimati salvestati. Ja siis oli mul see üks granaat alles veel. Äkki viskab kusimile granaadiga. Äkki selle viimase poisi juurde. Tuksid selle granaadi talle tagasi mingi taa. Äkki kinnitada granaadi pausile enne granaadi. Pahak, kee, kaadsid ligu! Ja nüüd plahvatasid kõik asjad vähe. Minge karu essu. Granaadiga pidi tüüd õhku lasma. No nemad lasid õhku. Lihtsalt see ei ole nagu tegelikult raske koht. Ma ei mõista, mis pärast see võtab mul nii palju korda see aega tegemiseks. Kas sa viskasid granaadine, et tünnid osas? Ei visanud. Nemad tegi ja tünnid kõtki või? Nemad viskasid, jah. Granaadine, et tünnid. Nad pidid juks ütlema. Pidid katsi minna. Katsi minna. Miks katsi minna? Tema on viskas. No mina ei tea minutes. Ma ei tea, kas ta nüüd... Ei, ta jõudis selle granaadi ära visata. Ah, mine karu kohtadesse, miks? Kui sa nüüd tuleb püsse? Ikka veel üks granaat. See oli... asjad. No, nüüd tõnis olid siis granaadiga... Kuidas? Sa pidi mul lasma kõrsu juba asjad plahvatasid. Me teeme pärast edasi seda.